Ben Tokoyev Abdumana, Mursakal'ın Noğuz Köşesi'nin turgunlarının örgülümün. Bana şenin katlayan bizim gruplar altında şenin katlaslar singen oldu. Bizden arız yazganlığının sebebi bizden köşede tahtıksız kişi özü olganda da özünün tahtıksız ekenini bilip eğer bolda oluşup bilip çoğuluştu, haramete özlük menen yaşırın, yalgan, bolboğan çoğuluştu, boldu dep afarımı etip ayrıca gengeçke dokument bergen. Ayrıca dokument bergen. Ayrıca gengeçtagi turuktu komissiyasının bir yıldan keyin biz bilip alıp arızdagandan keyin 15. yılı fevralda turuktu komissiyasını jibirdi. Mizan boyunca turuktu komissiya soğuştan murun gelip atı jönün taktap, zaslugazın taktap anagi layık bolsa anan keyin turuktu komissiyanın komissiyaları anan keyin gengeçke sunuş beredi. Şu kişi taktılığı ekendir. 21 deputat bolgan. Murdagı şaylauda olarlar, murdagılar. 21 deputat turuktu komissiya turup şunu karap koyuyor. Bular interes bolganlar. Bular buna seçim dekabırda çıkıp atsa 20 dekabır. Bular iyimde barıp alıp şarkıratma degan kafege şu deputatlar, şu töragası başlap barıp alıp yuğgan bu göçösün. Oşondan uğup kalıp biz buna, biz töregaga barganbız. Ушундай угуп көчөнү ким койду, качан? Жок, болбойт ал алкаш ажыга барган. Бул ажыга барган себеби ичип жүрүп алганынан балдары ажыга барса арагын таштап экен деп апарды келип алып аны алкаш ажак деп кетти. Ошо төрага өзү койгон аты кимсен ошо алкаш ажыңар деп. Кийин анан интерес болгонбу кызыган кымызын жасап өткөргөн. Анан биз билбейбиз 14-жылы декабрда чечим чыкса 15-жылы июлда келип алып көчөлөргө биз айтпастан өздөрү келип биздин эшиктерге жайды муну түштөй салат, түштөй турса кагылып калды. Анан билип жүрөбүз, анан барып биз барсак эми интерес болуп ушундай болбойт да. Экинчиден мына ошо токтомду жазганда дагы билимсиз адамдар жазган. Мынанда мынабу член токтомдун мүчөлөрү, согуш мүчөлөрү Буркан Мамыров деген. Мына мен арыта басып турат, башка көчөдө жашайт. Биздин көчөгө эчеси жок, башка жакта жашайт. Мына Бакыр Өмүркулов деген о 1 жыл мурун өтүп кеткен. Ал Бишкекте жашачу, ошо жакта ырак болуп калып, өлүп анан сөөгө келген мырза. Мына Жумали деген Садырбек мунун бир тууган жээни. Бул бизден бир 6-7 километр Апком деген айылда Болдали көчөдө жашайт. Буну кошуп койгон төраганы. Анан Васильева Ольга деп биздин көчөдө жашайт. Жусупалиева деген экөө. Буларды ошо секретарь кылып шайлаган. Анан мен мына түшүнүп катып турат менде. Ольга бар, Оля, сен десем мына түшүнүп катып турат. Когда мне повысили, я не знаю, я не был. Мына түшүнүп катып Жусупалиева деген турат. Васильева Ольга деген турат. Мына печат менен далилденген мына барып жүрүп, нотариус апарып. Мен эч качан чогулуш катышкан эмесмин, төрага болгон эмесмин. Окуп берейин мен Васильеваны. Бир беседа. Так, что ни на каком собрании меня никто не избирал председателем или секретарем собрания. Какого собрания у нас не проводилось. Оля Васильевна жазды. Өзү барып кол коюп, өз печат басып берди. Нотариуска. Ушундай жалган сөздөрдү жазып атат да. Мына соттун чечимин караңыздар. Мынанда 36 адам бир арызда, 37 адам бир арызда турат мынакей. Булардын 22си жок адамдар. Россияда жашайт, каза болуп калган, Бишкекте жашайт. Ошол турса сот мына деп атат. 16 адам катышкан. Мына 16 адам катышып, Ноорус көчөсүнүн атын ажы деп койду. 16 адам менин 36 адамдан чечилбейт. Кворум болуш керек. Жок дегенде 51% болуш керек. Бул эми жаштар да билет. Экинчиден 16-жылы апрелде келип алып анан ушул паспортун алып атат. 2 жылдан кийин. Биз арыздагандан кийин Бишкектен келип учетко турдук музыкага кайра. Анан паспорт эми ушул укмуштун каякта бозалды. Мынанда аныктама турат. Мына 21 адам 14 кожолук жашайт бизде. Эми айрым болуш жашаган. Азыр шартка байланыштуу мына Россияга кетип атат. Россияга келип атат. Көчүп күндөр көп болот. Ошон үчүн мында турат, мынанда турат. Мына чогулуш катышкандар тизмеси мына печат менен жоопту катышып аягы чарба билетин алып отурат. 20си катышкан.
Çok adamlar buna var, yazılıyor. Kimisi Bişkek'te, kimisi kaza olgan, kimisi acılaşıp göçüp etken, kimisi garajdan arası, kimisi Bişkek'te yaşayır. Uşunda okumuştuğumun töğüsü gördüm oğlum. Uşunu bizim o Sarıbay Bakıt degen südiye uşunu Tenirden tezkeri bana 16 adam batışkan değil, 36 adam var yazıbası. Hep durup yazıp atar. Biz uşuğa narazı olup sizlerge kaybım atarız. Aynasız bulduk da. Buna verdi birlikte hükümet ana Premier Ministrimizi taza koyun, prezidenti taza koyun. Şunday 40 adam ayakta taza koyun, şunday göz görün öyle. Şunda otursa. Yok beşimin aytam bunu. Aynur'a degen Yusuf Aliyevaga gelip alıp balası çalıptır. Abba bu özü barman, ayağının balacı barman. Aynur'a barıp koy, ben aydım buna zamanda bu diyu iyi ustamarımın pulu mentole ben beri degen. Aynur'a gelip bizge aydı. Aka şu doda. Barsak var buram kalısın aydı desem gelmiyor koy. Altı yolu soktun çakırını oğlum. Soğuluş akdet güven akdet dedi. Bir adam gelmeye koydu. Akırı advokatın da buraların gözüce vuruşup son tarafı Sarıbay. 5.000'den ıştarak saldım. Birisi acı verip akıyor. Gelmeye koy işte. Çoğuluş bolğan bolsa, çoğuluş bolğan bolup, kıvorun bolup, yaşanan turgunların üçten eksi katışıp anan bir doğuştan bol götürürse ben arzdan bayt edem ben. Onda el çeçkiden kaldı, bunu el çeçk gerekti. Ben arzdan bayt edem uşudum. Buna calgan bol bunların vatanında. Öyle öldür, arzdan çıkmamız arkasız olduk da. Eksiyle tatık dövmesi de. Benim aslında 80'e çıkarganda bu yerde ayıpmaydı olan işleri var. Mas katında benim yine katında kalma çünkü geçer oldu onu da oldu. Şunda adamımız kandık koyuyoruz. Biz baltan ayıtmadık. Sizleri koy erken götürme desinler. Biz giyin kandı verdik biz orası. Göçmenlerin atı kimse bayağı halkaş acı diye paraysan. Betkel ayıtmadı. Özünü açacak. Halkaş acı diye. Anam şunu ya böyle gerekler. Novruz degen bilmeyiz ya. Novruz uluttuk. Bayramımız. Novruz'da hiç kim talaşmayın. Novruz'da ata tegiz kılımlardan böyle Novruz'u göçüyorsun. Novruz bayramdan gelgen. Novruz'u koydun tura verirsin. Elde yengicer, böyle canım ne gereği var? Şunu sotlardan biz şunları Allah'a koyduk da. Elde böyle yengicerlerin ne gereği var şunu? Sizlerge Novruz boyunca kalsayacak şu önce başka tatlıklar. Yok tatlı adam koyuyoruz biz. Novruz boyunca kalış gerek. Bizge. Başka tatlı. Bizim oyumuz o şey, yetin götürüyor oyu. Yemin elge tatlıklı olsa, kadir barkı olsa, kolda da göte koyup olsa, yemin kuşunda kadir barkı yok, elden ötmeye kala, dep ananında yaş orun yazı atmayı. Yaş orun yazı da. O zaman toplamda çoğuluş olsa biz buna olardı girgize öyle. Ben aytan dedim de, buna mamuret degen başka uzakta yaşayın. Buna ömür kolup ölüp kalgan. Buna Cümaliyet degen başka yerde yaşayın, bir toğancı yeri. Şunun Turuklu kamsiya olsa, 20 deputat, joğorgu bilim bölümü, şunun bilmegen çeşim kanday dur ola da nedenler. Bu yürüstünleri gereği yok da mı? Doğru mu şunu? Geçen sottu, gençliğin ökülü, hükümetin ökülü geldi. Turuklu kamsiyanın toplamı bir dese, denen mi? Çok tapma, çok da seçken ana. Bu Sarıbay'ın toplamında Turuklu kamsiyanın negizinde düzenli varmış. Şunda kenarda test geldi. Ben geçen varsam, gençliğin ökülü çok da olup kaldı. Panellerin bana hemen turup, eğer de bizden çok da koyup sottu. Uşuncadan bana hangi kıstardan olsa, bu doğadan da prefektura vereceğiz. Başkalı da bakmayın. Комиссия 2014 болған, комиссия 1 жылдан кейін 15 жыл. 15 жылы февральда кетіп алды. То еще чоғыш болып кетіп қалышқан. Список тапқан 5 адам чече албайды десе, елдер топталған чоғыш болған чече десе кетіп қалышқан. Soğuş oldu dedi. Чоғыш болды, жазып қойышты. Чоғыш болған. Turuklu kamsiyanın soğuşu negizinde de жазып koydu, değil mi? Ал жерде чоғыш болған. Okşaştırılır yapacaksa bu. Yazır айтыңыздарчы birontlar. Азыр не деп жазып турат? Атбасы Ноғыз көчүп. Novruz boyunca da duran. Өкмөттөрдө эле карап кетти, Ноғыз. Hükümetten fotoğrafı bu çeşilmece Булар olur. эми сиздер айтыңыз. Аз биз ушу азыр немесине каршы нараз болуп келдик. Özünün yüzünde жазылып тұрады, аны алған жоқ. Қалғаныңыз бар да алсалғаныңыз, елмен алсалған. Ноғыз бойынша Ноғыз эле ойдон турат. Алып салыңыздарбы сиздер? Biz aldık da ben tursam durup ben aparıp yine öyle ben sen samovan tatlı demesin biz жоқ разылар. Негизи илип чыккан экен да көчөнү. Айтпайды, эми ийгенден бузулат. Мен үйүмө келиптер. Мен келсе менден сурап, үйүмө илейм, каярың кайда, каярда урсат бересиң деп. Эч кимге билдирбей, кандай жөнүм бу? Жол өзү эле аттын табличкалин да фактически өкмөттөн
Fotoğraflar çok. Aslında spravkalardı, bonus kağıtlardı, doğru soralım da sebebi İçinden keyin chiqadi, değil mi? evet, seçimde, sotlu seçimden çıkar. Ben bu çoğu bu sotlu seçimden topladık da biz yani. Oşama biz narazı olmazdan geldik. Hükümetten de ceza, prezidentten de ceza, bunu bundan batırmayız biz. Бул татыктуу киши эмес. Анан кийин өзү эле көрсөтүп турду. Мен айттым, улам мына эле кайтара бер деди сотту. Сот улам күбөлөрдү алып келгиле 2000ден штрафсалап милицияга повестка берет. Акыркы соттойт атат. Uşu sotlu, Sarıbayır. Сарыбаевдин соту. Анан бергиле дейт, мынчада дейт, анчада дейт. Түштөн кийин дейт, түштөн мурун дейт. Эми баягы көрүнүп турат да. А балдардан биз укканбыз. Мен айттым, туура эмес болуп атат. Балдар айтып атат, ана айылда жүрүп атат ушак. Жогорку соттон бердим, баарын сатып алган сот сиетиге чечпейт деп айтып атат деп. Айттым да, айтсам эми документибиз туура турса, сот эми таза кулун болсо, соттордо ойлонор, документтерди көрүп туруп дейт. Таза киши болсо жүзүбүз чуркайт элек. Жакшы эми татыктуу болсо, анан депутаттардын критерийине таптакыр туура келбей атат. Эми мындай айтканда кулагынан чоюп келип эле жасап, баары майли хоп болуп калыптыр да. Татыктуу болсо, ызаттаса, биз эми ызаттуу кишини ызаттайбыз. Азим Карашевдин көчөсүн койгонбуз, башкалардын койгонбуз. Эми туруп эле үйлөнүп атына ушу татыктуу эмес киши болуп калса, бала чакабыз деле кандай болот? Биз үлгүлүү болсун деп атабыз. Баланын атын койгондо дагы ушул жакшы ат коелу деген болот да. Үлгүлүү болбосо балдарыбыз кандай тарбия алат? Кимден үлгү алат? Ушу кишиден үлгү алат. Ажы Таня Гажи деген сөзү кличкасы бар мунун. Эч ким менен жакшы сүйлөшпөйт. Эч кимдин аты кереги жок, мурун боюнча калсын. Mına bu ardagirlerin ayrıca sotlar. Bu katıp demez. El arasında bu 5 vakit namazga varmasın orada 5 vakit kamaga varadı. Ardagirlerin var. Tasdalan. Bunu da kömürge almadı. Ondan çıkar en negizgi men atlap kettirin. Ayıldı kengeşin deputatları mananda çeşim algan özlerine. Kanday adamdı koyuş gerek kriteri. Belki tarihi insanlar, memleketli kolunu işverler, orada medalların neyleri degen. Bu demin uğru bölüm olup cümlelerinden giyin. Bu şu tekrardan test edildi.